Bueno, estamos acá haciendo la fogata con Carry, con Pincolás. ¿Y quién le sale? La pirata. Cumbalaca, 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 cumbalaca. Bueno, ya está la fogata, ahora falta el sacrificio. Ya Carry entra de una vez. Mira. Ahí está el sacrificio. Toma. Toma. Puta, ay, mis piernas me hicieron. Ah, madre. Puta madre, que... Puta vieja, esos videos porno no son míos. Creo que la madera de Seattle es una mierda. Puta, yo me cansé de echar y me habían dicho que se camino. ¿Te llega el Carry? Adiós, fogata. Nunca te olvidaremos. Adiós, fogata. Hoy mañana que lo cubrimos nomás la tierra. Es del urólogo. A ver. No, es urólogo nomás, es una así. Se le echó la pinga al urólogo. A huevo. Que se prende, pues. Ah, no se prende. Yo me voy a morir, weón. Me venido por el incendio. Toma. Puta madre, qué feo. Ah, se me mi pierna. Ya no vamos a hacer tu